أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьумасасан бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, Ибну ГӀумарица бицунеб буго: «أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي». Хирияв аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир гъажи-бетӀералда тӀад квер лъунила. فقال, хадуб абуна: «كن في الدنيا كأنك غريب». Мун вукӀайла гьаб дуниялда жанив цо чияр чи гӀадинан. «أو عابر سبيل», ялъуни нух къотӀун унев нухлувал гӀадинан. Гьедин къокъаб васият гьабунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Ибну ГӀумариде. Гьанже гьелдаса хадуб, وكان ابن عمر رضي الله عنهما, Ибну ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, يقول: «إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح». Къаси мех щвараб мехалъ мун балагьун чӀогейила рогьел баккиялъухъ. «وإذا أصبحت», рогьел баккараб мехалъги, «فلا تنتظر المساء», дуца цинги хиял гьабуге къаси мех щвеялде. «وخذ من صحتك لمرضك», дуца дурго сахлъи бугегӀан мехалъ босе, унтараб мехалде хӀажалъулебщинаб жо, ай дурго сахлъиялдасан пайда босе унтараб заман тӀаде щвелалде. «ومن حياتك لموتك», гьединго дуца дурго чӀаголъиялдасан, мун чӀаго вугегӀан мехалъ босе пайда хвел тӀаде щвелелде. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов Ибну ГӀумариде абураб: «Мун вукӀайла гьаб дуниялда гъариб». Гъариб щивха кколев? Гъариб вуго, гьанже хӀисаб гьабе, мисал бачун бичӀчӀинабила, чи вукӀуна жив чияр ватӀаналда, чияр пачалихъалда, жиндирго гурев ватӀаналда. Гьанже досие ихтиярги кьун букӀуна доба гӀумру гьабизе, амма цо пуланал шартӀалгун цадахъ. Щал шартӀал рукӀунел досиелъун? Даимго гьениб чӀел босичӀого букӀине, цо пуланаб заман лъораб мехалъ, доб пачалихъалдаса нахъе ине. Гьеле гьеб мисал бичӀчӀинабулаго нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дуниялалъул рокъор нилъ ругила, я нух къотӀун унев нухлул гӀадав чи, ялъуни чияр пачалихъалда ругев доба гӀумру чӀел босе тарал чагӀи гӀадинан. Жегиги доб пуланаб заман дур лъараб мехалъ, доб пачалихъалдаса инаго дуеги ихтияр гьечӀеб щибниги жо цадахъ босе. Ихтияр бугеб, дова вугегӀан мехалъ, дуда бакӀаризе кӀвараб, дуда данде гьабизе кӀвараб боцӀи-мал дурго ватӀаналде битӀизе. Амма заман лъун хадуб цадахъ босечӀеб щибниги жо. Гьединаб мисалда ругила нилъ. Доба жаниб дос хъизан гьабизе бегьула, рукъ базе бегьула, гьединго гьел гуреб цоги-цогиги бокьараб жо данде гьабизеги бегьула. Цадахъ босизеги кӀолареб, цинги нахъе хутӀани вахъанщинасе щвезеги бугеб магӀишат чияс гӀуцӀуларелъул, чияр ватӀаналдаги вукӀаго. ГӀемераб кӀудияб рукъзал ран, гӀемераб бизнес гьабун, кида айила абулеб лъалареб. Бокьараб мехалъ мун тӀадвуса дурго ватӀаналде, амма дуца цадахъ жакъа расги босе гьечӀебила абизебги. Гьеб мисал бугоха гьаб дуниялалда чиясул, нилъер мисал. Цинги бокьараб мехалъ Аллагьасул амру тӀаде щун гьаб дуниялдаса уна нилъ. Нилъеде абуна, нуж гьаниса инегӀанго, нужеца гӀамал гьабе, цебе битӀе нужеего. Гьабе гӀамал хвасарлъулеб, амма гьаниса унеб къоялъ щибниги жо дуца цадахъ босе гьечӀеб. Чанги Аллагьас дуниялалъул гӀемераб боцӀи-мал кьурал гӀадамазул бачӀуна цо-цо тӀахьада, тарихалда жаниб, доз васият гьабун, жал молодалъун унелъул жедер кверал рухьичӀого риччан тела молодаса гъоркье. Щай доз доб абураб? Биччан тела гӀадамазда бихьизе добщинаб боцӀи-мал данде гьабуниги, жедеца цадахъ щибниги босулеб гьечӀолъи. Мискинавги, бечедавги, гӀалимавги, жагьилавги, гьитӀинавги, кӀудиявги, кинавго цохӀо кӀалалда унеблъи бихьизе. Цинги нилъеда КӀочона цо-цо мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ гьаб дуниялалъул рокъоре щай риччарав? Щиб нилъер гьанисан къасд бугеб? Нилъ рукӀуна гьаб дуниялалда цо даимго гьаниб чӀел босе Аллагьас риччарав чагӀи гӀаднан. Битун хӀалтӀизеги хӀалтӀула нилъ, гӀемераб боцӀи-малги нилъеца данде гьабула. Цинги мунагьазда гӀумруги нилъеца тӀамула. Нилъее чӀван къотӀараб цо къотӀи кьун бугеб гӀадинан, нилъеца тавбуги нахъ бахъула цо загьиралда чиясда абизе кӀвечӀониги, рекӀелъ букӀуна дудинав чиясул доб боцӀи-малалъ машгъул гьавиялъ Аллагьасдаса, досул ракӀалда букӀуна гӀибадаталъе заман щвелин, дав кӀодолъараб мехалъ гьабилин, цо пуланаб жо цояде ккезабун гьабилин. Нилъее рохел бицун гьечӀелъул яги нилъее аман-божилъи кьун гьечӀелъул кӀудияв гӀараб мехалъ, кӀодолъараб заманалъ, херлъидал, дуда гӀибадат-тӀагӀат гьабизе кӀвелин гьелде кӀвараб гӀумру батаниги. КӀодолъараб мехалъ, къуларорхиги нилъер кӀодолъиялда рекъараб букӀуна. Лъица аман кьун бугеб какие рацӀцӀалъи? Цинги цӀунулеб, цӀунизе захӀматаб гъоб унти Аллагьас кьелин. Ялъуни бусада хъегъазе рес буго чиясе. Гьединго ялъуни Аллагьас додинаб досул къасдалда вукӀиналъ, дов херлъараб мехалъги кантӀичӀого вукӀине рес буго дов. Гьецинги гьаб кинабниги балагь букӀуна нилъеда, гьаб дуниялалъул рокъоб нилъер щибизе нилъ Аллагьас гьанир риччан ругел кӀочараб мехалъ, хьул халалъиялъ. КигӀан бугониги нилъеда чӀван къотӀун дов хвел тӀаде щолеблъи лъаниги, нилъее дов вагӀзалъунги гӀоларо. Цо заманалдасан кӀочениги кӀочона нилъеда, пуланаб боцӀи-мал данде гьабула, гӀемераб магӀишат гӀуцӀула нилъеца. Амма доб магӀишат рес буго нилъеего балагьалъе букӀине. Нилъеего балагьалъе букӀине. Дуца данде гьабураб магӀишат мун хвараб мехалъ ирсилазе хутӀула. Ирсилав мун хвеялдалъун дур доб боцӀи-малалъе гӀоло цоцахъанги хола. Жакъа нилъеда бихьулабги гӀаднан кӀиябго берада. Ирс сабаблъун щиб гӀадамазул цоцалъ ахӀвал-хӀал бугеб? ГӀумруялъ дов пуланас данде гьабураб тухум, гьасул ирс сабаблъун доб къоялъ гьав хваралдаса нахъе бигъа-гъичуна дов. Щиясе къварагӀун добаса бутӀа? Амма долъул жаваб кьезе буго гьав чияс. Гьасие гӀемер лъикӀаб буго доб нилъеца бачараб мисалалда рекъон, хвелалда цебего, жиндего цӀодорлъи гьабуни. Цинги доб магӀишатги дуниялги гьабизе нилъее шаригӀаталъ гьукъун гьечӀелъул, гьукъун буго ракӀалъ гьабизе, рекӀелъе биччазе. РекӀелъе биччачӀеб мехалъ, долъул къварилъи гьечӀо доб боцӀи-мал букӀиналъул. Доб Аллагьас духъе щай кьураб? Мун гӀадав диналъул вацасе дуца кумек гьабизе кколеблъиги дуда бичӀчӀараб къоялъ, гьеб мехалъ дуе долъул букӀунаро щибниги жо. Гьаб загьирияб инсанасул кодоб бугебщинаб боцӀи-мал, гьаб гуро доб нилъеца вагӀзабада какулеб дуниял, дуниял. Дуниял буго кинабниги мун Аллагьасдаса машгъул гьавулебщинаб жо. Бокьараб мун Аллагьасдаса машгъул гьавулеб жоялде абула дуниялила. Цинги гьедин нилъеца доб цо дарсидаги бицунги букӀан доб. БоцӀи-мал жакъа ругел бечедал чагӀазда макьилъ бихьичӀеб боцӀи-мал букӀана асхӀабзабазулги. ГӀусман асхӀабасул букӀа доб, ГӀабдуррахӀман бин ГӀавфил букӀа доб. Жакъа ругел гӀадамазда макьилъ бихьичӀеб бечелъи букӀана дозул. Амма гьадагӀан жоялъги къадаралъ дозие квалквал гьабичӀо доб бечелъиялъ. Дуниялда хадур лъарал чагӀила цӀарги дозие щвечӀо щай, доз бихьизабуна Аллагьас жидее кьураб доб боцӀи-мал, дозда лъана доб щай кьураб, дозги исламалъул нухаб доб кьуна. Исламалъул нухаб цинги хӀалтӀизеги доз гьабуна доб. Нилъеца гӀемераб боцӀи-мал дандеги гьабун, чияс, мисалалъе, нахъе лъола 100-ги, 150 000 гъурущ хвалие нахъе лъолабгила абун. Доле доб боцӀи-мал буго, дуе гӀемер лъикӀ буго хвелалде цеве лабчӀаго вукӀаго, жеги рухӀги чорхолъ букӀаго, сахлъиги букӀаго, пайда бугеб бакӀалъе садакъа гьабизеги, пайда бугеб бакӀалъе кьезеги, исламалъул нухаб хӀалтӀизабизеги, гьеб батизе буго. Жакъа нилъ ругел гьаб росулъ борцани, хварав чиясе 100 000-ги, 150 000 гъурущ гӀарац нужецаго пикру гьабе, сундуе къварагӀун. Сундуе къварагӀун. Чи чурун нилъер гӀарацани босуларо, хол хобухъарав чиясеги цо 500 гъурущ кьола яги кьоларо. ГӀемерисеб чагӀаца гьеле гьебцин кьоларо. 500 гъурущ гӀарац хобухъун кьолеб дов чиясе, нужеда бичӀчӀумалъа доб кигӀанасеб жоали. Гьеле гьеб жо кьоларо гӀадамаца. Кьолилан лъида ккун батаниги. Биха жиги-жиги харбал щолацинги доб дибирасул хӀалтӀи бугила доб, машгидал тӀубазе кколила доб. Нилъ цо рузманалда рагӀилелдеги, гьелъулги бицина нилъеца, лъицада доб тӀубазе кколайила. Нилъ ругеб бакӀалда гьебщинаб гӀарацги нахъе къварагӀунаро чиясе. Щибизе доб букӀунеб нахъе? Нахъа ругел ирсилал гӀадамал дол чӀухӀдаризе, цинги жинца васияс керен бухизе букӀине, жинца кколеб хӀалалда, гьав пуланасул васият тӀубанин, жинда тӀаде бачӀараб хӀакъги жинца нухаб лъунин, цинги хӀажат ккараб бакӀалъ бищун дов хвалда сверухъ дов чиясул тӀубазе кколеб гӀадамазда гьоркьобги хӀакъ бугищ хал гьабичӀогон, Аллагьасда гьоркьобги хӀакъ бугищ хал гьабичӀогон, нилъер росулъ бахчараб жо гуро. Щиб абулеб? Киназдаго бихьулеб цо кӀудияб хӀайванги хола, бикьизе ккола. Долде щвезегӀан доба гӀемераб жо буго гьабизе. Доб буго кинабниги жо тӀубазеги тӀубан, гьасул тарикат нахъе хутӀараб, гьеб мехалъ гъолдаса кьезе лъикӀаб сунатаб садакъа. Долде щвезегӀан гӀемер жо буго жеги гьабизе. Доб жо нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал. Жакъа гьале гьаб росулъ хвараб мехалъ нуж хӀинкъуги, гьанир тӀад нуж толаро. Кколеб хӀалалда чуризеги чурун, кколеб хӀалалда бусурманчи вукъулев гӀадин рукъула. Дунги батӀалъи гьечӀо, нужги батӀалъи гьечӀо. Гьелцинги нужеца нужеего цӀодорлъи гьабе, гӀамалги гьабе, чӀаго ругегӀан мехалъ. Хадуб ирсиладасан лъикӀаб жо нужее букӀунаро. Мунго чӀаго вугеб мехалъ нилъеде Къуръаналда, хӀадисалда жанив аварагас чан бакӀалъ кантӀизарулачӀеб, мун чӀаго вугеб мехалъ, сахлъиялда вугеб мехалъ, дуца кьураб гьитӀинаб жоги, УхӀуд мегӀергӀанги кӀодолъун ахираталда гьедагӀанги гӀемераб нухалъ цоца тӀад лъабун гъодагӀанасеб жо бугила дуе долъухъ ахираталда. Хвараб мехалъ хадуб кьураб садакъаялдасаги. Гьелцинги гьеб къокъабго насихӀат букӀаниги, гьелда жаниб буго, цо чанго дарсида жаниб бицаниги бицинегӀан кӀудияб дарс аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов Ибну ГӀумаре абураб васияталда жаниб. Гьаб букӀуна цо дагьабгӀаги нилъер доб хӀадисул къудсиялда кин бачӀуна, нужеца хвел ракӀалде щвезабе, цо дагьабгӀаги гьаб дуниялалдехун ракӀ нужер цӀорозе букӀине, цо заманалдагӀаги нужеда хвел ракӀалде щвезе букӀине. Нилъеда кӀочона доб, нилъее хӀатта гьаб хвел-хобалда хурхараб, гьаб дуниялалъул боцӀи-малалда хурхараб, нилъ ине рукӀиналда хурхараб вагӀза гьабизе добцин нилъее бокьуларо. Щай доб инсанасе досул ракӀалда букӀуна цо пока регӀун гьечӀин хвезе, регӀизе, хвезе жеги заман бугил абураб жо букӀуна цо. Щай гӀемераб планал рукӀуна чиясул. Гьебмехалъ цинги цо къоялъ тохлъукье доб хвалца ккураб мехалъ, цинги кватӀун букӀунаха. Аллагьас нужеда цевеги вахъун, нужее гьаб насихӀат цӀаларал тӀоцебе дие тавфикъ кьеги, гьалда нахъвилълъине хадуб киназегоги кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.